Y bon dia! Bon dia, bon dia y bon bini den otro interesantísimo programa di Nos Ke Sa. Caminda un bes mas ami abo tambe ta bay sa tocante un tópico di sumamente interes pa e pais Kòrsou. Manera bo sa e programa aki t'ei pa eduká, pa forma i edifiká un komunidat riba entre otro kultura, siensia, ekonomia, polítika, deporte i tambe mas. I den studio di Radio Delta nos tin nada mas i nada menos ku presidente di Instituto Alsa Papiamentu, señora Martha Dijkhoff. Señor Dijkhoff, felis felis mente i danki pa aseptá nos invitashon. Danki pa na mi e oportunidat, Dudley. Mi ta masha gradisí pa den bo programa por trese algun informashon dilanti. Radio oyentenan tambe i esunnan ku ta weta nos via live via Facebook, bon dia. Pues ya nos tur por sa tambe e momento ku nos a ban kombersá, nos a ban deliberá riba Instituto Alsa Papiamentu. Pa algunnan ku no konosé señor Martha Dijkhoff, ken ta señor Martha Dijkhoff? Bon, Dudley, mi trayekto ta, trayektoria ta largu, pero hopi hende konosé mi komo eks minister di enseñansa hopi aña pasá. Por ta mi sa ku bo a nase kaba, pero di 94 pa 98 mi tin años ta traha den ku mi ta lingwista, mi tin años ta traha riba tereno di papiamentu. M'a promové riba papiamentu, m'a kabi studia riba papiamentu i awor aki mi ta presidente di Instituto Alsa Papiamentu. Nos tin sigur un diesinku aña ta traha den e fundashon aki. Ta un fundashon no gubernamental, un fundashon ku no ta haña supsidio. E miembronan ta dosentenan di papiamentu, amigunan di papiamentu, interesadonan den papiamentu ku ke pa e pa e idioma krese, ke pa e idioma ke yuda kuida e idioma i finalmente alsa e idioma i krea. Dus nos ta purba pa hendenan ku ta traha ku papiamentu, ku ta krea, ku ta eskritornan, nan nos bisa poetisa, poetanan, pa nan por haña un lugá pa ekspresá nan mes. Señor Dijkhoff, kiko ta e, laga nos pone, kiko ta e inspirashon, laga nos bisa, pa a bini ku e fundashon aki? Bon, e e inspirashon a bin pasobra na ora nos a kuminsá, basta aña pasá, nos ta bayendo binti aña di eksistensia kasi, Bo por bisa gobiernonan riba e riba nivel di Reino, dus Kòrsou, Aruba, Boneiru, niun di nan no tabata traha nan papiamentu komo nan nos bisa e lenga di ABC. Dus e ora ei Kòrsou a lanta, nos a lanta na Kòrsou ku Instituto Alsa Papiamentu i despues a bai Ruba, nos a papia, nos a Ruba tambe a lanta su fundashon. Ku yama Akademia Papia, no, e yama Lanta Papiamentu. Boneiru despues tambe a lanta su fundashon ku yama Akademia Papiamentu i splika ku ta un organisashon na Hulanda ku ta traha ku papiamentu ku ta fa, nan nos bisa ku ta stimulá konosementu di papiamentu i aktividatnan pa tene nos lenga haltu, tambe a alia. Ke men e fundashon aki ta ta traha huntu den un plataforma di organisashonnan, fundashonnan no gubernamental. Anto nos a bin ta boga pa gobièrnunan por tuma esaki, tuma e trabou aki na serio i mi ta kere na Kòrsou seguramente e maneho di idioma ta bai den e direkshon ei i na e otro islanan tambe. Bo ta mira ku nos trabou ta tin sentido. Nos a nos a sòru pa tene papiamentu riba pantaya i pa keda nan nos bisa den den pueblo, den nos den nos poblashonnan na Kòrsou den e kaso di Instituto Alsa Papiamentu pa e idioma keda vibra, keda keda atendé. Banda di naturalmente hopi otro organisashon ku ta hasi esei kaba manera Arte di Palabra, Fundashon Pierre Lauffer etcetera. Pues importante pa alsa e idioma nativo di e pais aki entre otro cual ta Papiamentu. Nos a tuma nota señor Dijkhoff cu ta bay tin un actividad proximamente dia 28 si nos ta tera awor. Conta nos algo di esaki. Si, 28 di october ta un fecha conmemorativo dicon pasobra mundialmente ta celebra idiomanan crioyo. Henter e kultura, e idioma, e literatura, dus ta un dia ku mundialmente nos ta selebrá e echo ku Nos tin nos lenga, nos tin nos nos kultura ku ta mará na dje. Anto kultura nos ta papia di kuminda, nos ta papia di bestuario, nos ta papia di nos ritualnan. Tuma por ehèmpel nos ritualnan di ocho dia, nos ritualnan di batisamentu, ku no ta solamente den religion, pasobra nos ta batisá buki tambe por ehèmpel. Ke men henter e e na henter e parti di nos pensamentu ku nos lenga ta mará na dje. Pasobra ya, un lenga ta un sistema, no? Bo por bisa ku e sistema ku nos ta biba den dje, e sistema ku nos ta identifiká nos mes kuné, esei nos bai duna realse na dje. Anto Randall Rosalia ku ta un tambolero, anto Elia Isenia ku ta un kantadó, nan dos ta bai trese un programa hopi interesante dia 28 di òktober aki, riba Dia Internashonal di Idiomanan Krioyo, pa brinda un un bo por bisa un. Un senario den kua tur e diferente aspektonan aki di papiamentu ta bin dilanti, ku kantika, ku ku kontamentu, ku ku tambú, ku ku músika. Anto nos tin tambe un hóben ku ta bai, bo por bisa ku papiamentu ta idioma ku ta mara nos, no? Dus si bo bin Kòrsou, bo bin biba kinan, di mes bo tin ku siña lenga pa bo por pa bo por pa bo por biba, pa bo por konviví ku nos nos ku nos isla na nos isla. Anto Elin Alin Abdul ta un hóben di rasa di rasa libanes ku a gana yen di premio den den arte di palabra. E ta un hóben poeta i e ta un mucha muhé ku ta bin deklamá dos poesia. Dikon papiamentu i mi di dos mama? Pa indiká ku hóbennan tambe ta semper parti di nos aktividatnan. Hóbennan ta pensa riba papiamentu i pa e ora bo tend'é papia bo ta mira ku ta un hóben ku e idioma ta na su kurason. Anto e ta e ta konsider'é komo e idioma kaminda su raisnan a keda plantá. Di un pais kaminda su raisnan a keda plantá. Anto esei ta konta pa hopi mucha hóben. I bueno na e aktividat aki mi ta kere ta esei nos ke etalá. Nos ke etalá papiamentu komo e e lenga ku ta mara nos tur, e erante di nos kultura i di nos komunidat. Pues interesante pa ta presente na e aktividat aki pasobra bo mes sa semper ora un instituto ta ei pa alsa bo idioma ta un parti importante di bo pais, e fundamento di bo pais de facto. Pasobra ta kombersashon, komo ta hiba kombersashon, diálogo, am kultura rondó di e idioma. Sa tin tur kos rondó dje, tin un kultura, estilo di bida, di papiamentu. Eksakto. Anto, anto bo sa, bo sa, mi yama meneer Constancia, pero laga mi kede na Dudley. E kos aki a sali, a sali. Sí, bo sa Dudley e pa, m'a kai afó un ratu, sí mi ta skucha mi mes. Sí, bo sa e parti di papiamentu hopi hende ta kere ku ta asina asina, pero bo bisa Tula su palabranan ora ku e ta ta papia ku pastor Shink, ku ta Tula ta e nos héroe nashonal ku a keda nan nos bisa reinstituí komo héroe nashonal e aña aki, e tabata papia papiamentu kaba. I promé ku esei mes, na dieseis 34, ora ku e hulandesnan a bin, manera nan ta bisa, pa konkistá Kòrsou, e idioma tabata tei kaba. Ke men e tin un rais hopi fuerte e i e ta un e ta un lenga ku promé ku e hulandesnan a bin ya ta tei. Ke men di e hulandesnan no a no a por a eradik'é henter e, nan nos bisa, e treshen añanan ku nos ta konviví den Reino, papiamentu a bira mas fuerte so. Ke men e ta indiká ku. E ta un parti supstansial di nos. Anto, manera mi a bisa awor, e erante riba kua nos a siña tur e sobrá lenganan di no na nos pais. Pasobra un yu Kòrsou ta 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 un un persona di kualke edat ku e ta ku e sa por lo ménos dos dos lenga. Esun di dje, por ta el a bini di un parti, el por ta el a e ta portugues. Por ta el a bin di, mi no ta tende mi mes trobe. Por ta. Sí, por ta el a bin di Portugal, por ta el a bin di Venezuela, di Haiti, di Jamaica, di Colombia, pero e e loke a pone ku el a sinti su mes bon akinan ta ku el a. Kultivá e lenga i e ta papia. I bo ta ripará esei ku ku serka nos ku por ehèmpel un haitiano ku bin Kòrsou na sierto momentu e ta papia papiamentu bon bon. Hopi bia e spaño hablante ménos pasobra papiamentu ta hopi seka, pero e di dos e di tres generashon di tur hendenan ku a bin pa stablesé nan mes na Kòrsou nan lenga ta bira e ora ei e lenga di komunikashon di papiamentu. Origen di lenga krioyo i di papiamentu, kon el a kuminsá? Bon, manera mi a bisa bo, wak tin diferente teoria, no? Ta bon pa e radioyente sa, pero tin un, esun ku a keda probá awor aki ta ku i ku Frank Martinus, mi sa ku bo sa di dje, Dudley, ta un di nos lingwistanan, eskritornan. Si, bo a tende di dje, no? Mi ta kere radioyentenan tambe. El a promové den historia di papiamentu, anto el a bisa ku ta tin e temporada ku hulandesnan a bin Kòrsou, nan a bin ku hulandes, nan a bin ta papia hulandes, anto un grupo grandi di hudiu, hudiu sefárdiko, ku awor aki ta yu Kòrsou, mi ke men ta yu, nan ta djaki, ta nos hendenan, nan ta ta papia portugues, nan a bin for Brazil, anto ori na e e pueblo, e pueblo. Ku tabata traha den na Kòrsou komo katibu tabata papia Guiané. Anto Guiané bo por bisa ta e lenguahe, e e base di papiamentu. Portugues ta esun ku a bin komo nan nos bisa e e e e lenga di lenga ku ta tin status sosial haltu i hulandes tambe. Awor e hulandes ku e Esun ku ta papia portugues si no por a komprondé otro. Anto kiko a sosodé? E lenga ku di base, gene, a subi bin ariba, anto el a bira e lenga ku ta ku ta komuniká e dos gruponan, ku ta komuniká e grupo di hendenan ku ta ku tabata traha riba plantashi i ku tabata hende esklabisá. E nan tabata komuniká ku e hulandesnan i ku e e hendenan di status, e hulandesnan i e. E portugues, esun ku ta papia portugues na papiamentu. Enton esei a tres a krese hiba papiamentu ku el a bira e lenga ku a unifiká tur e gruponan na Kòrsou. Dus e ora ei e tabata manera esun meimei. Guiene tambe a disparsé, na modo di bisa, anto a bin papiamentu komo e lenga ku ta uni tur henter e poblashon. Ke men e tin un base afrikano, esei ta su orígen. Pero el a crece akinan na nos isla, bira e lenga cu nos ta papiando awor aki. E idioma guianés ei, e ta, e ta, e ta cerca di idioma papiamento? Bon, tin, manera Frank a bisa, tin, tin hopi relacion entre papiamento cu, cu guiané, pero e no, na nos bisa nos no sa mucho mas di dje. Nos tin canticanan cu a keda, cu a keda warda, Pater Brenneker, Alice Juliana a warda nan, nan ta na. Nan ta ei pa pa hasi investigashon, pero nos no ta us nos no nos no por nan nos bisa e no a keda mas komo lenga, el a keda komo ekspreshonnan. Mi sa ku bo ta kòrda kantikanan den karnaval por ehèmpel ku ta ta usa pida pida di gene, remailo tambe ta un parti di gene. Mi ta kòrda e kantika un kantika masha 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 konosí di di. Di Zimmerman, el a el a usa un pida di guinea den su kantikanan. Ke men aki aya nos ta usa e nan nos bisa ekspreshonnan da vla saka vla. Por ehèmpel ta un parti di dje tin guinea den dje pero nos no sa ku e ta e nan nos bisa nos no tin un lenga guinea mas nos esei a bai pèrdí esei a bai pèrdí den historia. Pero e idioma guineos ta pertenece na e pais Papua New Guinea of ta konta No, no, no. Guinea ta, Guinea ta e, e nan nos bisa e, paso si bo, pa mi bai un tiki den linguistica, e ta e idioma ku a lanta den e temporada di, di katibu, ku e grupo ku tabata, nan, nan a sklabisá tabata papia. Pasobra si, ta asina aki ku ora ku e e hulandesnan a konkistá Afrika, anto nan tabata bai ku e katibunan, nan tabata bai ku nan, por ehèmpel, pone nan un kaminda, por ehèmpel na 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 e un Elmina, ku ta e lugá kaminda ta pone nan tur, anto einan e lenga a nase. E un lenga ku ta ku nan tur ta papia ku otro, pero ku nan tin diferente lenga. Anto e lenga ei a plama na islanan Cabo Verde tambe. Anto pasobra na islanan Cabo Verde ta papia len un lenga ku ta mesun kos ku papiamentu kasi ku nos por komprondé otro ora nos ta papia. E ta un krioyo portugues. Te men di e portugues huntu ku e lenganan nan nos bisa afrikano a forma bo por bisa un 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 pidgin, un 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 tipo di lenga di komunikashon anto esei a bin Kòrsou kuné. Anto esei a bai Cabo Verde kuné, esei a bai Jamaica kuné, esei a bai isla paisnan asiátiko. Anto na tur e paisnan ku e e base ei a bai, e lenga e lenga básiko ei a bai, el a krese bira un krioyo. P'esei nos yama lenganan krioyo, lenganan ku a nase na e na e na e e lugá, na e lokashon kaminda nan a bai keda plantá. Tabata un simia ku a bai. Anto e ora ei, p'esei nos ta selebrá tambe e echo ei na henter mundu di e lenganan krioyo. Nan tur tin e base ei ku a bin fe Afrika. So nos a komprendé ku tin un asta un pueblo den Afrika ku tambe ta papia idioma similar ku papiamentu i señora Martha ta konfirmá esei. Sí. Tin investigashonnan ku tambe parti di isla Cabo Verde e ta e ta e ta un bèrdat. Ke men e ta. E ta hopi interesante ora bo kuminsá analisá, skucha historia dor rondó di esaki pasobra bo por ta orguyoso di un idioma ku a nase ku no tabata tei, pero ku un idioma ku a formá ku tempu. I te den nos tempu awe tin algun adaptashonnan. Nan ta bisa bo asta nos a kòrda nos a tin for Christian, mi no sa ku si lo por konosé for Christian. Anto e tabata bai na e tabata duna lès di papiamentu na Pialover. Ah, Lo bisa ok, nos sí, ku ok. tin palabranan ku a keda fo ora nan a forma idioma pa binti kinanan. Palabranan bieu. Sí. Pero ku nan no a logra a hinka nan den e es bisa ku ta palabra ta nifikashon pero nan no a logra hink'é den idioma pa binti el a keda fo. Ke men ta e ta e ta mas importante mes ora ku bo sa Sí, historia di palabra, bo idioma. sí, palabra ta bin i bai, pero nan nos bisa bo bo bisa ke ta keda fo den e papia djawor. Pero si bo bai pa rekolektá tur bo idioma, meskos ku na hulandes i na spañó tambe tin palabranan ku ta ku ta bai ku ta bai pèrdí òf ku ta bai pèrdí pa e generashon ei, pero pa e idioma sí nan ta keda bibu. Dus por ta, por ehèmpel, bo konosé palabra batata ardap, tòg? Batata ardap. Ántes bo ta bo tin batata, bo sa ku batata ta un kos ku e por ta un un batata venenoso tambe di un mata. En ta semper e batata di come na nos bisa ke hulandesnan a bin cune. Anto esey nos ta esey esun cu ta di come nos ta yama batata ardá pa bo distinguié por ehempel di e otro batatanan cu ta cu no ta di come. Anto bo tin tambe por ehempel bo bo ta papia tambe di batata dushi cu tambe ta un tipo di batata. Ke men batata pa nos no ta solamente aardappel e ta knol. Dus si no pa mi traducié na hulandes anto. I batata tambe ta e forma di e kos. Dus nos tin batata di pia. Ke men di nos ta usa e pala e palabra, e konsepto, e idea di batata pa nos pa nos nan nos bisa traha palabra nobo kuné. Anto esei ta un kos típiko di idiomanan krioyo, ku bo ta usa hopi metáfora, bo ta usa hopi manera di papia pa pa bisa algu. Por ehèmpel, mashin pa kòrta palu. Kos di kaska batata, kas di pali maishi. Ke men nos ta nos lenganan ta lenganan ku ta deskribí en bes di lenganan manera hulandes ku ta pega pega palabranan na otro manera ontwikkeling samenwerking, bijzettafel. Un hulandes ta trah'é na otro manera anto nos ta trah'é na otro manera. Anto lenganan krioyo p'esei nan yama asina nan tin. Nan tin karakterístikanan, nan tin, meskos ku hende ku hende ta parse otro, e lenga ku e hendenan ta papia tambe ta parse otro. E ta parti di e sistema di e migrashon di e hendenan. Dus, ta dor ku e hendenan a bin di Afrika bin akinan, no e hendenan so a bin, pero tambe e manera ku nan lenga ta hinká den otro. I un hende, un sientífiko a proba ku ku e migrashon ei, E base di papiamentu tambe a bin nos isla. Anto el a bai bek wak e lenganan na Afrika, anto el bo bo ta rekonosé e base bek. Pero natural e erante a bin, pero a pega nan nos bisa na e erante ei ka bin diferente otro kos ku e no ta rekonosibel mas. Pero e erante si ta mesun kos. E erante di papiamentu ta un lenga afrikano. Ku palabranan portugues, palabranan hulandes, palabranan ingles, etsetera. Kuantu lenga krioyo mundu konosé? Bon, mi ta kere e kantidat di ablante ta hopi, mi no sabi fe mi kabes, pero lenganan krioyo bo tin kasi tur isla den Karibe tin nan lenga krioyo. Hamaika tin su kreol ingles, Trinidad ku Tobago, Sint Vincent, tur e Guyananan tambe ta tin nan lenga krioyo, tin esun e parti ingles. Anto e grupo e grupo franses tambe tin tur tin lenganan krioyo, dus bo por bisa Martinique, Guadeloupe, Guyana franses, anto nan tur ta manera traha huntu pa por atende ku nan idioma mas mihó. Haiti ku tambe ta un kriol franses. Anto pa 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 nos ta Aruba, Boneiru, Kòrsou i naturalmente na Isla Riba tambe hopi hende ta papia papiamentu ke men di na Hulanda tin hende ta papia papiamentu ke men nos papiadónan tambe ta dispreid den Reino. Ke men bo tin e banda di esei papiamentu, ingles, franses, bo tin esnan ku ta na den mundu asiátiko, dus por ehèmpel Zamboangueño ku ta papia na islanan Filipinas, Bo tin esun di Mauritius, tur e tipo di, na tur e paisnan kaminda e nan nos bisa e e e europeonan a bai, a bin un meskla di e di e europeo ku a bin ku su lenga i e lenga ku a bin huntu ku e e nan nos bisa hopi biaha e e hendenan ku a keda sklavisá. Dus esei ta e e link, pero si bo bisa por ehèmpel. Mundu asiátiko einan no ta tin tantu e e parti di katibu manera ta tin na nos parti. Einan ta e echo ku e portugues a bai einan huntu ku su lenga. Ta men portugues ta manera un base huntu ku e lenganan afrikano pa tur lenga krioyo bo por bisa. Ki relashon tin entre idioma, kultura i identidat? Sí, esei ta un pregunta ku asina tantu kontesta. Bo por bisa, si bo mes wak no dutli, si bo pensa ken bo ta, bo pensa ken bo ta, si bo bisa yu Kòrsou bo ta, e ta naba un idea di e manera ku ora bo topa un yu Kòrsou, ami el yega pasa mi a bai New York, ma mi ta den lef mi ta tende papiamentu. Mi di, oh oh, ma deri wak. Kimen e ta un manera pa rekonosé un hende ku ta, hende ku tin e mesun historia, hende ku tin e mesun pensamentu. Por ehèmpel, si mi bisa bo papia un papia dos, bo sa kaba ki mi ke ment. Kimen nos tin un manera di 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 bisa kos. Nos tin un manera tambe pa, por ehèmpel, Expresá nos mes ora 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 tin cierto actividadnan, ora nos por ehempel ora nos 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 ta reza, ora nos ta combersa, nos tin maneranan di atende cu nos cu nos lenga cu ta pone cu nos sa di otro. Por ehempel poco dia mi ta na na Aruba. Nos ta den un reunion, anto e señora ku nos ta papia, mi ta papia kuné di awo si e por ku su rabu ta krul. Mi di, oh oh, esaki si ta un nobo, mi no a tende nunka na Kòrsou, pero si por bisa ami ku ta papia papiamentu na Kòrsou, si mi bisa bo esei, bo sa ke ke men, awo si, awo te ko, awo te ko, awo ko te ka, awo ko te ka. Ke men di, bo tin diferente manera di papia, bo tin diferente manera di ekspresá. Ku ta típiko di e lugá kaminda bo ta bin i bo tin un historia huntu. Si mi bisa bo trinta i mei, bo sa kaba trinta i mei tin ta un konsepto, ta un algu ku ta krea pániko seka un hende, algu ku ta krea seka otronan e ta krea un eful di revolushon, seka otronan e ta krea un eful di tristesa pasobra tin hende ku a muri e temporada ei. Por ehèmpel, si bo bisa e yu di Gutierrez ku a fayesé, pa e e ta tristesa, pa e e ta su tata no a bin mas. Ke men di nos tin kosnan ku komo pueblo, anto no solamente na Kòrsou pero tambe Aruba i Boneiru, ta tipifiká kon nos ta pensa, kon nos ta mira kos, kon nos ta kon nos ta visualisá nos mes. Anto, por ehèmpel un kantika delaster aki di Jeon e ta bisa, Si bo tende ta asina ki ta mi hendenan, ke men di mi hendenan. Ora bo bo tende di mi hendenan, bo sa eigenlijk pa bo ya kaba bo ta un bista kon e hende ta. Anto hopi bia ta mara na fisiologia tambe, pasobra bo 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 nan nos bisa e manera ku bo ta. Nos tin hende ku ta di kla te bai skur, pero den tur e kla skur ei tin algu ku bo ta rekonosé, algu ku bo ta bisa bon esaki ta un boneriano. E kantá tambe, esaki ta un papiamentu di Ruba, esaki ta papiamentu di Boneiru. Ke men tin diferente kos ku ta pone ku nos ora bo wak otro, bo sa ken ta ken. Anto e sintimentu ei bo no tene ora bo ta enfrentá un hulandes, por ehèmpel. Einan tin hopi, por ehèmpel tin un, si bo ta traha ku un hulandes òf òf na un trabou, bo ta pensa ki e lo pensa. Kon e lo ta aseptá e aktitut aki òf esei? E ta haña ku mi ta papia duru òf nò? Ku un yu Kòrsou lo bon tene. Pasobra bo tin un sintimentu kaba ku otro kon otro ta, ke men bo ta antisipá muchu mas lihe ku un hende ku ta di bo ku un hende ku no ta di bo kultura. Pues idioma tin un relashon fuerte den tantu kultura i tambe historia di un persona. Eksaktamente, bo muzik, bo kuminda, kòrda bo nos funchi, nos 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 manera ku nos ta traha nos tobanan, tur esei ta parti di nos kultura, no? Ora mi sigui wak mas aleu tambe, si, laga nos wak un kos aki. Mi di dos mama. Konoso ku tu mira esaki na mundu ku nos mira Sí, sí. Mi di dos mama. Pa hopi hende ku ta na Kòrsou, papiamentu ta, nan tin un lenga mama diferente. Nan ta papia spañó, nan ta papia portugues. Nos tin hopi hende di abla otro krioyonan, franses, krioyo franses, krioyo ingles. Pa nan papiamentu ta nan di dos mama. Nan di dos lenga, nan di dos, bo bisa hopi biaha bo bo no ta wete un be, manera ami mes mi ta yu Kòrsou, bo ta tende ful yu Kòrsou, pero mi origen ta na Aruba i mi mama ta venezolano. Ke men di un hende manera mi, ami ta den e islanan aki mi a lanta, mi a krese, pero tin hende ku a sali fe Libanon, sali fe. Colombia, sali fe Haiti, sali fe Jamaica, anto na Kòrsou nan a krese, na Kòrsou nan a lanta, nan haña nan yunan, nan yunan a krese, pero nan orígen ta di otro pais. Por ehèmpel Johnny Cake pa nos ta normal, pero Johnny Cake ta bin di e grupo ingles. Nos tin por ehèmpel aros ku moro, aros moro, aros moro ta di e grupo Spañó, pero tur a integrá den nos sistema. Awendia bo bai un kaminda bo pidi aros moro, aros bruá, mitar mitar. Mitar mitar mes ta bin di di e chinesnan, no? Nan mustra te ku batata mitar mitar. Ke men di awor aki nos ta bisa nami un un kuminda mitar mitar. Ke men e e e konseptonan ku ta krese, nan ta krese huntu ku e hendenan mes tambe. Anto e por ta di e yu Kòrsou bo bo bisa outéntiko ku ta aki nan fe kuminsamentu. Pero esunnan ta bin despues tambe ta duna nan nos bisa tambe e simia ta sigui krese huntu ku nan. Anto huntu nos tur huntu ta e ta e rikesa di nos lenga. Anto hopi hende ku ta kinan na sierto momentu pa nan ta esei ku ta esei ta loke ta mara nan ta konektá nan ku ku Kòrsou e idioma ku nos ta papia. Nos ta un pueblo multi poblá, multikultural. Exactamente. Pero tin existi un peliger. E peligernan tin greminan ku no ta mesklando ku laga nos bisa poblashon di Kòrsou. Nan ku nan ta meskla, nan ku nan ta prokreá, nan ku nan ta hasi nan kosnan. Pregunta ta ki ròl Job Papiamentu por tin òf Instituto Alsa Papiamentu por tin den e parti di mesklamentu di cultura cu e nativonan aki nan pasobra finalmente ta riba un isla nos biba anto no tur bes ta bon pa cada grupo keda apart for di e comunidad. Sí, bo sa hopi biaha nos ta mira e cosnan nan nos bisa manera ora bo pone bo man dilanti bo cara ta e man so bo ta wak pero bo cue e man hal'e cada be e man ta bira mas chikitu anto esey ta pasa awor aki nos ta mira e situacion di awor. Pero aki 30 aña nun hende no por keda riba nan so, pasobra nan ta biba akinan, nan ta tende muzik di akinan, nan ta bai karnaval, nan ta bai misa akinan, nan ta bai skol akinan. Ke men di e ta parse komo si fuera ta asina, pero e poblashon por ehèmpel hulandes ku a yega na siglo na na diesnuebe sinkuenta, awor nan yunan bo no ta rekonosé nan mas komo hulandes. Nan no ta ni papia hulandes komo nan lenga materno. Ke men di nos mester wak ku E e asimilashon den un pais ta tuma lugá ku tempu. Anto, nun grupo no por isolá su mes nun kaminda na mundu pasobra e sistema ta traha asina. Kaminda bo planta bo rais, bo palu ta sigui krese. Anto si bo no kultivá esei, e e rais ta muri pasobra bo yu di mes ta bai siña e lenga di e pais komo su lenga materno. E ta su di dos lenga mas, e ta di bo si, pero bo yu si ta siñ'é komo promé idioma. Meskos ku nos muchanan ku bai Hulanda, na sierto momentu ayanan hulandes ta bira nan promé lenga ora nan nase, krese ayanan. Anto esunnan ku bin einan komo yòn, e ta nan di dos lenga. Ke men di naturalesa a trah'é asina i mi ta kere ku e ta un e ta e ta bunita pasobra e ta indiká ku nos ta un nos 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 komunidat nos ta humano, nos no por biba lòs for di otro. Spiritualidad y ritualnan. Ora cu nos analisa e parti aki tambe señora Dijkhoff, e pregunta ta e ora ey, ki rol idioma papiamento tin ora ta relaciona cu spiritualidad y ritualnan? Bon, si bo wak no, si bo wak Dudley, nos spiritualidad ta e manera wak spiritualidad ora bo papia cu Dios, bo no por papia si no ta den bo lenga. Anto bo por bo por bisa ku pa papiamentu el a krese via misa. Ta na misa a kuminsá pa nan nos bisa na iglesia a kuminsá pa bo por bisa pa hende kuminsá kere kere den nan nos bisa den Dios. Anto a kuminsá pa Batisá e hende ku a bin djafó, dus batisá e hendenan esklavisá. Einan a kuminsá e parti ei. Anto einan, bo bisa einan nos edukashon a kuminsá tambe. Pasobra e promé skolnan tabata skolnan katóliko. Pasobra un ta tin e hulandesnan no tabata sòru pa skol pa e hende di Kòrsou, ni e hende mesklá tampoko. E skolnan tabata pa hulandes so. Anto despues a bin e kambio. Anto e promé skolnan ei tabata na papiamentu tambe. Nos tin. Nos tin nos tin nos tin material di e tempu ei kaminda mucha tabata siña matematika, rekenen na papiamentu. Ke men di e e e e bo por bisa ritualnan manera den misa, ritualnan manera kon bo ta atendé por ehèmpel ku bo mortonan. Tur eseinan nos a lanta kuné den nos lenga. Nos no por imaginá nos. Por ehèmpel, ku den misa, ora bo bai misa, bo ta bai sigui e sirbishi na un otro lenga ku no ta di bo. Ke men di lenga ta asina esensial den e den bo ritualnan ku sin bo lenga bo ritual no ta eksistí. Pasobra bo ta konsibí al'e ku e lenga ku bo ta papia. Anto mi ta kere Elia ku ku Randall den nos aktividat di di dia 28 ta esei nan lo ekspresá. Si bo si bo tende un tambú no, bo por imaginá bo un tambú na un otro lenga? No, bo no por imaginá bo. Anto mi ta mi ta kòrda kon un meneer ku ta papia hulandes a bin kanta un kantika tempu di tempu di komo ta bisa un kantika di karnaval. Tur hende ta hari pasobra e e e ta e no por a kant'é otro si ta na papiamentu. E por hasié na hulandes. Ke men e e e esensia di un kultura ta e lenga ku e hendenan ta papia. I hendenan antropólogonan a bisa semper manera e señora Margaret Mead ku ta esun mas konosí den e mundu antropológiko. E ta bisa un pueblo ta su lenga, un lenga ta un pueblo. Ke men di ta via di e lenga bo ta siña konosé e pueblo, bo ta konosé su pensamentu, bo ta konosé su manera di atendé ku kos, su manera di bisa, e manera ku e ta mira mundu ta reflehá den e lenga ku e ta papia. Pasobra nos tur ta mira mundu distinto. Pasobra nos ta bisa por ehèmpel papia doi bèrdat no ta e lugá pa sinta. Awor, si mi tra, si mi, si mi tradusí sierto di kosnan na hulandes òf na ingles, e tin sentido. Pasobra nan no tin e konsepto ei, nan tin otro konsepto. No tin e zwansje tampoko den e palabra. No, no. Nan ta bisa, por ehèmpel, de schip gaat te water tot hij barst. Pasobra pa nan, awa ta importante. Na hulandes, e idea di awa ta un kos masha importante. Serka serka nos, Ta otro kos ta hunga ròl ora nos ta papia, ora nos ta pensa, e e idioma ku nos ta usa, e metáforanan, e pensamentu ta diferente. Anto esei ta tipifiká, ya, kon bo ta pensa, kon bo ta wak mundu. I nos tin den estudio Eduardo Delta, señora Martha Dijkhoff, presidente di Instituto Alsa Papiamentu. Por bo sa, e programa aki ta un programa informativo. Nos tópiko sentral ta idioma papiamentu i su historia, relashoná ku entre otro e aktividat ku próksimamente ta bai tin di e instituto aki Alsa Papiamentu, 28 di òktober awor. Por último, promé ku nos sigui final, señora Dijkhoff, mi tin algun pregunta. E pregunta ta, kiko ta futuro di papiamentu? Wow, Dutly, bo ta puntrando preguntanan ku mi por kontestá, nan nos bisa papia largu riba dje, pero mi ta kere nos a weta papiamentu ta krese, krese, krese komo lenga mes, dus ku palabra, ku ekspreshon. Dikon? Pasobra nos a nos a kuminsá dun'é komo idioma di instrukshon na skol. Anto e ora bo idioma ta krese bai. Anto einan bo ta ripará ku enseñansa ta hopi importante pa un lenga su balor. Dus esei mi ta kere pa e parti di skol nos tin hopi di hasi ainda. hopi di hasi pa krea un struktura kaminda papiamentu no ta djis un lenga ku bo ta siña pasobra bo ta papi'é, pero ke ta bira un lenga ku bo ta usa komo stap pa siñamentu. Dus bo ta siña, por ehèmpel, den bo lenga kon ta resumí un teksto. Bo ta siña den bo lenga, por ehèmpel, kon e kon kon idioma ta hinká den otro, na moda ku ora bo bai ora bo bai kompar'é ku otro lenga bo por sinti i konektá ku loke abo sa di bo lenga. Pasobra awor aki nos ta siña papiamentu lòs fe hulandes, lòs fe ingles, lòs fe tur kos, pero e idea ta ku e mundu ta bai dilanti i muchanan ta papia diferente lenga. Anto e konekshon ei bo tin ku us'é tambe ora bo ta na skol. Por ehèmpel, awor aki un mucha ku ta di abla papiamentu sa di Cinnamon Girl, ku ta un kos riba riba YouTube òf riba den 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 tur e e konan ke ta wak riba internet, pero e konosé e palabra kanela. E konos kané, kané, ami ta bisa kanela ta spañó, kané, e konosé. Ke men nos mester sòru pa papiamentu keda. Como ta bisa e e conceptonan cu nos sa den papiamento no bay perdi, manera Abba bisa awor y tin cosnan ta bay perdi, bo tin cu mantene, paso mas hulande mas ingles e mucha siña e ta perde e concepto na papiamento. Ke men di bo mester sòru pa prome bo tin e conceptonan e bon domina pa e no sur e no sup nan nos bisa tuma e luga di e concepto e ingles tuma e luga di e concepto na papiamento, paso esey ta bo ta cuminsa perde bo lenga e ora ey. Pasobra si e mucha sa cinnamon, anto e no sa cané, ya bo a perde un palabra. Si e sa chicken, pero e no sa galiña, bo a perde un palabra hopi seca, pasobra un galiña ta un cos comun y coriente. Anto hopi bia nos muchanan ta cuminsa siña e lenga stranhero, anto lubida di dje. Dus bo tin cu fortifica pa bo por mantene tanto e conocimento cu e mucha tin di ingles, Hulandes y Papiamentu. Enton e nan mi ta kere nos tin hopi di haci ainda. Señor Dijkhoff, nos ta mirando cu poco poco ingles ta drentando scolnan. Nos ta mirando cu kisas ta desaroya otro cosnan na idioma, idiomanan extranhero pa educa nos muchanan. Esaki no ta un peliger masivo pa nos idioma Papiamentu? Bon, nos a haña nos ta enfrenta Hulandes ya pa tres siglo, anto tog e no a come Papiamentu. Dus e bo bisa hopi hende ku a bai studia na Hulanda, mi sa ku ta por ta bo ta yòn bo ta kòrda, pero hopi hende ku a kaba studia a bin ta papia un papiamentu hulandisá. Anto awor aki nos tin un papiamentu anglisá. Nos tin hende ku ta papia un tabatin un tempu ku ta hende ta papia un papiamentu spañolisá, ta tin e temporada ei tambe. Ke men, no, mi no tin miedu, mi ta kere ku tur kos ta un proseso, hubentut semper ta bin ku kosnan nobo. Loke nos mester hasi ta pa fortifiká nan konosementu, sí, na moda ku e lenga ta bira algu ku nan tin algu na dje, na moda ku nan ta keda, e ta keda pa nan algu importante, algu pa nan siña den dje, algu pa nan haña konosementu den dje, i nos mester sòru pa tin material pa e alumno por haña konosementu den e lenga. Pasobra esei sí ta un problema. E material pa e mucha studia hopi bia ta na un lenga stranhero. Nos no tin sufisiente material pa por brinda e mucha e konosementu ku e mester den tur e lenganan ku tin. P'esei nos mester sòru pa nos krea un base bon na papiamentu pa ora e hasi e transishon ei e por hasié di un forma ku e tin e tin mas bentaha na dje ku awor aki ta e kaso. Pasobra e mucha ta siña hulandes por ehèmpel pero asina tantu antipatia Ku despe en ke abri un buki mas. Por ehèmpel, awe mi tabata mi tabata papia ku un periodista, anto mi ta bis'é, Wak, bo ta kòrda ki ta naamwoordelijk òf werkwoordelijk deel van het gezegde? Bo tambe a siña na skol. Bo sa bo ta kòrda kiko men? Nada, nada. Anto bo a siña hulandes pa hopi aña. Awèl, si mi bisa bo ku na papiamentu e ta, por ehèmpel, e diferensia ta mi ta kome, anto mi ta grandi, mi ta chikí, bo ta komprendé un be, mi ta grandi, mi ta chikí, mi ta. Mi ta dutli, esei ta naamwoordelijk deel. Mi ta kome ta werkwoordelijk deel. Kla. Bo sabi na papiamentu, bo por transferié na hulandes. Anto bo no ta lubidá nunka. Pasobra bo a sintié, bo a komprondé, bo a konektá kuné den e promé lenga ku bo ta papia. Pero awor ki baña dies aña hulandes, bo no sa tòg. E e konosementu a bai pèrdí. P'esei mi ta bisa e papiamentu mester ta e erante ku bo ta kologá e konosementu di e otro lenganan riba dje. Anto, si bo duna e mucha lès asina, bo no ta lubidá nunka di bo bida. Pasobra e ta parti di bo, bo erante ta bo. Mientras ku si bo siñ'é simplemente komo algu ku bo a kologá riba e erante sin mas, bo ta lubid'é despues. Dus esei mester bira e manera ku nos ta bai bai atendé ku idioma i ku lenganan stranhero na skol. Mundialmente tambe ta bai mas den e direkshon ei, ku bo ta kologá e nobo riba e bieu. Konopá tin un nos tin asta un proverbio riba esaki, konopá konopá na e kabuya bo ta konopá na e na e komo ta bisa ku así? Konopá kabuya. Bieu na nobo. Ko bieu na nobo, si. Konopá na un na otro. Señor Dijkhoff ta kere ku idioma papiamento mester bira un idioma kaminda ku manda un karta pa gobièrnu en bes di ta hulandes so? Bon, awor aki ya kaba nos ta hasié, nos pero formal den e proseso, nan nos bisa proseso, pasobra bo mester mira dikon e tin ku ta na hulandes, pasobra si e drenta e proseso pa bai hustisia, e hues tambe ta, e e lei ta na hulandes. Ke men poko poko papiamento ta bai progresando, anto bo ta mira por ehèmpel delaster aki, E e e meneer ku a bira hefe di Ministerio Públiko a papia papiamentu. Anto el a pone su charla tabata na papiamentu, pero e teksto riba pantaya ke ta ta papia tabata na hulandes. Ke men papiamentu ta penetrando tur kaminda, pasobra e e e kresementu ei bo no por par'é. Bo no por par'é. Bo ta un idioma tin un. Ta e papiadónan ta hib'é maleu. Ke men di ora e meneer aki a papia papiamentu den korte, ya kaba el a hink'é ei den. Asina kada un di nos, p'esei ta importante pa bo sa abo komo papiadó ta esun ku ta hiba bo desaroyo di bo idioma dilanti. Si abo papi'é, si abo us'é, si abo atendé kuné den enseñansa, atendé kuné den bo trabou, atendé kuné den bo hóreka, e ta krese. Pasobra awor aki den hóreka, por ehèmpel, bo bai tur un hende ta aserká bo na spañó òf na hulandes. Tin ora asta na ingles. Ke men di e e e pero ta kinan bo ta bin. Si bo bai Merka no hende ta bai aserka bo den e lenga di bo. E ta aserka bo den ingles. Ke men nos mester e konsepto e idea mester bai biba serka nos ku ta nos ta atende ku nos lenga ta nos ta pone krese i si nos disidí pa bai papia un otro un lenga djis pa pret nos ta matando algu ku ta di nos mes. Ke men di usa bo lenga stranhero pa bo papia ku stranhero pa bo atende ku stranhero. Pa bo tuma konosementu den e lenga, pero mantené bo lenga fuerte. Kiko ta ultimo palabranan di señora Dijkhoff Aviamento na nos oyentenan? Bon, mi ta spera ku el a inspirá hopi hende pa wak papiamentu komo un un komo un fortalesa, wak papiamentu komo un rikesa. Anto si bo ke sa mas, si bo ke sa sa mas Kiko nos idioma ta brinda? Kiko ta e posibilidatnan di dje? Bin djasabra awor na nos aktividat. E ta na ICUC na otra banda, na e entrada di Molenplein di e edifisio ku ántes tabata e edifisio di Martinus Gesticht, di skolnan di Seur ei. Bo ta drenta na Molenplein. Nos aktividat ta di shet'or pa mitar di dies. Anto bin, bin partisipá, bin skucha, anto deliberá ku nos. Pasobra na fin di e aktividat nos ta tuma semper un momentu pa huntu ku e públiko papia i pensa huntu i tende di boso ki boso ta mes ta pensa tambe kon e futuro di papiamentu mester ta i den kuadro di kiko bo ta pensa ku nos por sigui traha na alsa papiamentu. Y de forma que sí, sí, de forma que llega final de otro programa. Nos que sa. Gradiciendo cada un y turco a que de Delta Bacina. También por querer informar el tópico de momento. Tabata tur kos por ora di tabata ku Dios su poder.